Slušajte i recite mi da li sam ove reči koje će da pojave iznad mene izgovorila kako treba. Česko. Mięczezna, wystarczająco, ciężarówka, cwaszca, szczęśliwy, osiągnąć, przejeżdżać, dźwięk, ciągnąć, błędny, błąd, łyżka, mąż, słyszeć, rzecz, gdziebien, przerażającej, podekscytowany, brzydki. Imam sad 850 reči u mom rečniku. Danas je moj 13. dan učenja polskog i ovo su reči za koje stvarno nisam sigurna da li ja izgovaram kako treba. Tako da pišete mi u komentarima i dajte mi neki savjet i svaka stvarno pomoć meni mnogo znači. Hvala unapred.